Салам, салам, хамаге, мана азизларым, мана мехрибонларым, қандай сизлар, тузомизлар? Сизлар билан бирга яна Юлдуз Раджабова. Азизларым, бугун уй шароитида шунақа чиройли, шунақа профессиональный кечки макияж қилишни ўрганамиз. Қизлар, сизларга жуда ҳам ажойиб янгиликим бор. Фақат азгина кутсангиз, ўртароқда этаман. Жуда ҳам муҳим янгилик ўтказиб бербин, кеттик. Билсангиз, қизлар, ўзи сизлар билан роза суҳбатлашгим келиди. Келинглар, бугун суҳбатлашиб макияж қиламиз. Қызлар, юзимни юв олдим, пенкада юдим, айна юз структурамга мослашган пенкада юдим. Ҳозир данный момент мани юзим комбинированный пенка ёрдамида юзларимни юв олдим, совунда юмадим, қизлар. Совунни тўхтатамиз. Умуман совун юзларимиз учун зарарли ҳисобланади. Илтимос, иложи борича совунда чўмилмаслигини ҳам, душ қабул қилмаслигини ҳам маслаҳат бераман. Так, юзимни пенка ёрдамида юб келдим. Энди ҳозир шунақанги салфеткаларимиз ёрдамида артиб оламан. Юзингиз тоза бўлса бўлди. У фарқи йўқ, салфеткада артасизми ёки пенка ёрдамида ювасизми, фақат свежий бўлиш керак. Яъни пенкада ман бир 20 минут олдин юб чиқдим-да, тайёрлангунимча вақт кетди. Ўша сабабдан яна юзимни свежий қилиш учун салфетка ёрдамида артиб оламан. Салфеткада артганингизда ҳам макияжингиз жуда ҳам чиройли чиқиши учун айнан бронзона, дахан, пешана қисмини яхшилаб артишга ҳаракат қилинглар, чунки чёрный точкалар бўлса, устки қатламда бўртиб турган нарса бўлса, сразу об ўтиб кетади ва макияжингиз тиниқ чиқишига ёрдам беради. Мана қизлар, юзимизни тозалаб олдик. Энди азизларим, макияжни нимадан бошлаймиз? Макияжни юзимизни намлантируvchi кремлардан бошлаймиз. Намлантируvchi кремда мен бугун айнан шу фирманинг ishlatmoqchiman. Buni ko'p ko'rsatganman, mana screenshot qilib olishingiz mumkin. Hozir nimaga buni ishlataman? Bu ham yuzimni namlantirib beradi, ham yuzimga baza bo'ladi, makiyajimni ushlab beradi, qizlar. Buni ishlatgandan keyin baza surishingiz shart emas. Agar yuzingiz o'tda yog'li bo'ladigan bo'lsa, u holdagini surishni maslahat beraman. Bu nima uchun? Bu bazaga, ya'ni makiyajingizni ushlab turadigan, ham yuzingizni makiyajingizni artuvchi malachko o'rnini ham bajaradi. Ham faqatgina yuzingizga emas, butun badaningizga ishlatsangiz bo'ladi. Ayniqsa mana tirsak joylar, tizza qism qorayadi-ku ayollarda. Aynan mana shuni ishlatib yursangiz juda ham zo'r. I rossa ko'p ketadi, oxirgi marta 50 dollarga oldi. Так, hozir aynan shu kremdan ishlataman. Keyin qizlar, bilasizlar, ko'pchilik qizlar yozadi, bitta ko'zingizni tegi ishib yotibdi, nimaga ishgan qizlar, nima deydi? Bu manda gendan o'tgan, ya'ni onamlarda bo'lgan bu narsa, ko'z tegida grija degan narsa bo'ladi. Aynan onamlardan shu narsa o'tgan va aynan shu ko'zimda chap ko'zimni tegidagi grijam kuchli, mana qachondir oldiraman. Agar kimning ko'zida shunaqa tegi ishgan bo'lsa, grijasi bo'lsa, xudo xolasa, yaqin kunlarda xirurg yordamida oldirib tashlayman. O'sha jarayonlarni ham qo'yaman sizlarga ko'rsatish uchun, chunki ko'pchilik ayollarda o'sha muammosi. Ular daje bilishmaydi ko'zini tegidagi grijaligini ham. Обязательно ko'rsataman. И барбар об ташаш керек қизлар. Буни бу йилдан йилга хужа бўлади. Мана йилдан йилга ишиб, биласизлар, қариганим мантилар, мана ўзгарсаман. Қанақ ўзгарсам экан. Мана умнақа бўлиб мантилар ишиб қарайди-ку, худди шунақа ҳолат бўлади бизда. Ўшани олдини олиш учун об ташаш керек. Ман юзимни тонини тўғрилаб олмоқчиман. Биринчи навбатда юзимга тон бераман, томоша қиламиз. Ҳозир ко'ryapsizlar, kechasi bilan Muhammad Ali bilan uyqu yo'q, charchabonman. Ishlarim ko'pligi sababli mana tegi qismi ko'zimni tegi qizi qismi ko'kargan va ishib yotibdi. Shuni salgina bilintirmaslik uchun men shunaqangi konsilerdan foydalanaman mana. Screenshot qilib olinglar qizlar. Bu azgina rozvi attenka GS974 nude. Bu не только ko'zingizlarni tegi, bu balki rumyana o'rnida ishlatsangiz bo'ladi. Korrektor o'rnida ishlatsangiz bo'ladi. Вообще ajoyib narsa, kerakli narsa. Mana ko'ryapsizlar, bu ko'zimda yo'q, bu ko'zim ishgan. Bilasizlarmi, shu ishgan ko'zimni tegi ham o'zimga yarashib turadi. Odam o'zini yaxshi ko'rish kerak, boricha qabul qilish kerak. Kimlargadir yoqish shart emas. O'zingizni boricha yaxshi ko'rib, Allohimga behisob shukr qilish kerak, qizlar. Qizlar, mana konsilerni surganimizdan keyin qo'limiz bilan mana asta-sekin urib chiqyapman. Surib tashlamayapman, mana ko'rilyapti.
Просто урод консилеры яйп чхвама. А яр буна артадиан боси консилер сургианиз фойдаси ёк, яна уше булнуп калада. Ман тональни ишлетаман, тональнидан мана айнан шу фирма. Буям известный фирма, но нарха анча арзон. Нарха канча 20 доллар. Олтыны талима, 006 темный тональный, яни ман мулаткаман, мулатка ранге идеальный чады. Лекин, джайям темный боп кетмаслиги учен, айнан база зоналарымы оқартыр курстаман. Шу основны битте гэп этмақчыман, темный уша мулатка ранглы қызларымызы, ұннан токро қызларымызы көпінші узыны оқартыраман деп, оппо тональный ішлетшады. Қызлы жолы білесілен бұл шынақ айынгі қато нәрсе, хич қачон ұнақы ішләті бұмейді. Сабабы, сіз өзізі оқартырамандып, көкартыр қойген боласыз. Қорасылая базан қызлы болады. Ой, не көкарып отыпты, дейсіз. Сабабы, оппо тональный сұрваген, яки оппо SPF сұрваген болады, яки оппо пудран чаплиді, как будто оқарады. Ошан үшін бұл қатолыны қымелі. Раз сіз оқаргіз кеп аттымы, азыр ман сізге көрсетаман, әзгені юзізге оқли, блеск берші елінің көрсетаман, яқшылап көріп, орген болшыз мүмкін. Так, мана тональный рангені көрвасыда, жүдем темный. Мана қызды жолы. Ва урген халатта мина. Қорғатген мәселі ұрып чықпама. Урылген халатта тональный сұрылады. Енді сілеге оқартырш елінен ваз көрсетама. Фақат тамаша қыламыз. Азизларым, мәне 100 қысымымге тональныйын ёй валдым. Енді азгіна бойын қысымымызаге мәне расишовка қыламыз. Расишовканы тональныйыны сұркеп расишовка қыласылар. Ұрып әмәс. Әзізлерім, тоғырысын әтейлі. Мәне өзілеем факт көрсейлі болады. Көкарып түргеннен өзілені рәңгейледі түргенілі қанақа чырайлы. Қанақа мұлатқа кейін қазір загарны әттенгі моды. Дәжі оппа қызлеем загарны болу болады. Чүнкі шу әттенгі жүдейем трендті моды да. Өзілені әттенгейләні севішейлі кері. Өзілені яқшы көрсейлі кері. Ва үлтімаз көкарып қамейлі оқараманды. Қазір сілеге оқаршы елін көрсетемен. Так, айнан шу тональнидан ман 04 номерні тәлліваман. Айнан шу тональнидан. Бізаны оқартырып тұрадыген зоналарымызы бар. Озы фақат шуны білвалыш керей мана. Қайсы зона? Ва яйшы башлаймыз. Қызылжолы мана. Икеліз қошылген зонаны чыройлы расишовка қылшейлі керек. Ажырап қолыш керемез. Темный тональный ба оқ тональныйымызы орны білініп қолыш керемез. Ана қарайлы. Ана қайынгі әттенгі. Уже оз-озыдан оқарып райларымге оқш әттенгі кірватты. Леген шу асынауында көкарып қоватканым жоу қызлы жолы. Бұ главный нәрсе. Қарайлы қанақы ұжы рәңгім оқарды. Леген ман жүдейім темный тональный ішләттім. Фақат кені қазір бізді сырымызы оқ тональныйымызаны керейлі зонаге бер олғанымызы үчін әттенгім идеалне чықпатты. Уже башқача, хам юзімге тональный сұрдым, хам юзімді коррекция пайда болды. Яни, юз шайкілі мен біраторы тоғырлап кеттім. Қарайлы уже қанақа әттенгі. Енді фақат кені уже темны ба оқ тональный қошылген жойны чырайлы расишовка қывасек болды. Әзізлерім, енді гел пудры тәлішке келді. Пудрыда мән айреспум үшлетімен. Айреспум жүдейім таныклы ва тархиям хамион боп. 15 доллар тұрады. Бұ айреспум пудраны қанақы үшлетімізі. Идішіге әзгені чүрваламызы. Керелі мұқтарды чүрваламызы. Ва шынақай кистімізі ярдамыды. Юзларымыз әке сұрт шықамыз. Бұ пудраны сұрғаткенде жүдейім лёғ кейшілейімізі, чүнкі тей қысымдегі тональныйымызаны
сұру аршымызды екі қанағадыр бұр үз шүр қойштан ұзымыздан сақылашымызды керек. Біләз пудраны үзімге мәне құрваткен еледі, яқшылап сұру алдым ба айнан мамзоныгем яқшылап сұршиелі керек қызы жолы. Сұр кепмәз мәне басып чықваман құрвасылы, ошанды мәне тонымгем хич қанаққа бір азар бермәді. И қарелі қызы жолы қам оқ көрім ба, қам жой-жойда, қам үзлерім қарек сабып кетті, қанаққа идеалны. Орген васейлі маза қылып, ішлетсейлі болады, мәне ұслубыма. Енді нұма қыламызы? Қызыл жолы, енді үзлерімге әзгіні бронзатор беремі, варумияны беремізі. Бұл бронзатор сұргенімізі дейін, үзімізге азар бершімізі керемес. Ваңыны дақан қысым. Дақанды мамына қастан сұрмайама, фақат мәні мамбыз оныңге сұрваман көрдейлі. Епешені қысым, соч теге қысымы толдырылады. Айнан бұрнымы шу зонасыға сұршы яқшы көрімен. Немеге? Бұрны тепеге қазір айнан бұрныз мам қалады тұрышы ұрфты. Оша сабаптан шу эффекті беріш үчін ман айнан шу зонаге ва имні бұ ікіті зонаге беріме. Ошында бұрныйлі күтікіні көрінады. Бұндай аман айнан Милани фирмасыдан файдаланаман. Розуи оттенкасыдан. Жүдейім зоғыр қызлар. Розуи бөгенде чі күчілі розуи болшы кереміз де, намеге розуи болшы кере, күчілі болса ану, ма дейді, алдылар боя болшар дейу, шынақы бұп қаласылар. Ана, көрасылан, қанақа юзімге свежі оттенка кірді ұжа қарелі, қазір маны камерам хич қанақа маска юқ инстаграмдеге, худды қанақа юзім бар, худды шынақы чуатты қызлар. Хич қанақа бір монтаж, хич нәрсе юқ. Оша сабаптан әттенкасын беймалар көрселі болады, көзім паске кетіп қалады, чүнкі өткен кеткенлі хаммасы ма бұатты бұтты, деп мәңге қарашу атты. Бұтты көзәлік сырлары бұатты. Так, мәне азизларым, әттенканы қарайлы, қарайлы дақшатлігіні ингар қыламесілі, чүнкі мән ішімге уверім мән. И қайсы ұрывында түргенні, қайсы дәрежеді түргенні білемен. Ойлиман ки слегем коромата, дахшат. Енді козларымызыге отамызы. Козларымге ман мак брендіні ішлетмақчы ман. Мактан база. Қызлы, шынақа мак базасы зор. Ман шүнче база көрдім, шүнче базаны ішлеттім, лекен бұ эффект йоқ. Бұ қымылләмі тұрады тенейлі, вообще зор. И нархы 35 доллар тұрады. Ойна кере, тағы қызы жолы. Ана. Қазы ердім дейі фарамызы, бақ қызы жәлі мәне қазір базам білен тәнәлінелерім әжіріп қомасылы үйтшу, мәне мәші зонаны қолымызы ердімді әсіне ресишопқа қыламызы. Қашымы немәді боямақчымын? Қашымы айнан шу Forever 52-ді боямақчымын. Жүдейім ұдобны қызы жәлі. Қалы чізіштен алдын кистіні аламызы, ұзы мәне мәнің япалай кист болады көрвасылам. Лекен бар біргем, ұны ватни диск ердімді мәне пачалап, ұтышынақы инге ешке қылып. Езіп аламыз көріндім. Так, енді шу қалатты болады, әзгені аламын. Көп амеймізі, әзгені аламыз. Ва пачаны формасыны, кистіміздің формасыны бұзу армеймізі. Так, енді кетті. Қызы жолы таланы есте сүнне қылып жазамызы. Өзімізің қошымызың таласыға қошу арамыз. Келелі сілей камерай қарап. Чүнкі бұл қана қадыр бір идеалі форма бұл шартмаз. Табі көрініш үшін бар үші талетсамыз. Қарелі қызы жолы қана қа бомба. Әгер торы, чырайлы қып тізал селі, дәжі алдейлеге кейген адамам, ой, қашыны зор ұқылатқа қып сәне дейді. Маны қанчы таңжыларым шынаққа дей, қашыны қанчы ұқылатқа қылдар дейін, өші зор шығып та дейді. Майдан, ой, чызваген ма дейді ма дейді. Шүнчәлі дәжі чызылгені білімейді. Қарелі қана қа эффект. Қызы жолы қарелі қашыларым чызып алдым. Худды нема дейді. Қош ұқылатқасы қылыңген, екі бір чыралы қылып расишовқа қылыңгенге оқшиды. Так, енді козларымыз екесе, ман бүгін козларымге Тарте фирмасын ішлетмақчымын. Шынақанге кистімізі керек болады. Легкі расишовқа беріш үчін, ман қазір бұтта айнан шу ранге тәлімен.
Рослама оттенка с ханака. Моя шкура мышнака оттенка лилан. Азизларым, қарайла көзім асенкасы қанақы чырайлы болды, фарқыны көрвасылам. Хатта ки, худды шу услыпты юрселен болады, азгина подводка и туш қойып. Эффект вообще зор, ранги оқады манге. Қызлы жонлы, енді худды шу райындан, мана худды шу райындан көзімзаны паски қысымыны секен сталик білен бойы валамызды бана. Тені теғіз болма и паски торт болма, теғіз болма, паски торт болма, көрвасылам. Agar kist ushlashni bilsanglar, to'g'ri yo'naltirishni bilsanglar, makiyaj qilish umuman qiyin emas, qizlar jonlar, maza qilib qilsanglar bo'ladi. Azizlarim, endi ko'zimizni qovoq qismini ajratish uchun, yana ham qovoqlarim tepaga ko'tarilishi uchun, tenimizdan azizni to'qroq rangidan foydalanamiz. Hozirman tenimizni mana shu rangidan foydalanaman. Қызлар жонлар, үйлердегі любой тендан чиройли макияж қылса болады. Оның үшін қымбат нәрселер шарт емес. Бұл нәрселерді сіздерге олайлар деп көрсетіватқаным жоқ. Үйлердегі қандай нәрседен қылса болады. Лекин макияжда шу қанақадыр бір сырлары барки, ошаларны қылсаңыз болды. Яғни қазіргі макияжымызда көз базасы, көз базасы жүде ем важный. Көз базасыны алсаңыз болды. Қалған нәрсе үйдегі нәрсе ем болады. Көз базасыны любой интернет, любой мегаледан, интернет арқалы қанақадыр жолдарды қылып, заказ қылсаңыз болады, бемалол. Мана қызлар жонлар, сразу же кешкі макияждегі бір ватты. Агар көзіңізде қанақадыр шу зонада пятноны сезсеңіз, қанақадыр уже нимадыр дог тұрыпты деп хис қылсаңыз, сразу бірінші ішлеткен кистелерді аласыз. Бірінші ішлеткен рангиларды азгина алып, тоқып орасыз, кейін сразу мына шу зонаны расшировка қыламыз. Ана. Орасыз. Мана азизларым, ендігі навбат көзларымге чырайлы қылып блеск бермақчы ма. Блескім чырайлы яқшы тұрышу үчін ман шынақайынге гелден пайдаланмақчы ма. Бұ гелі клей айнан тенлі үчін молжаланген көзларымызан блескі қымылламастан тұрады ұша қолатты. Хазір ман сілегі сұрып көрсетіма. Қызлы жолы, клейімізден сұрыштан алдын, бізі зонаны анықылап алшымыз керек. Яғни, қайсы зонаға клей сұрылады. Клей прозрачный рабыген үшін бұн арсы көрінмейді, ұшаны үшін бізі базадан пайдаланамызды. Бірінші база ярдамыды, керейлі линия қывалымызды, яғни, ялтырауыны қат кечі сұрасылы. Оша зонаны анықылап аламыз, кен үстіден клей сұрамызды. Мана қызлы жолы, зонам уже анық болды, енді ішені толдырып, әнен шу зонаны әзгіне расшировка қыларыма. Мана әзізлерім, көзімі зонасы анық болды. Анық болғаннан кей, енді клей ярдамыда құты шу зонаны үстіден біті бояп шығамызды. Мана клейімізді. Шынақа зор, именно шу клей, шынақа мазақылы файдалынама. Хич әмсілің үйәлтірмейді. Көз үшіні толдырып шықаман. Мана әзізлерім, керейлі зонамызан әжірет болдық, енді блескімізаны берамызды. Блеск үйләні сілі көйне келеге, екі туфли келеге, екі сумыш келеге маслаш елі мүмкін. Оша қолетті әжіраліп тұрасыда. Яны ең зор фешка, айнан блескі зірі келені тошыге маслас елі, шына қайын зор эффект тұрады. Фақат кені, прям бір қыл болшы керек келесі. Бір қыл бөгендегіні эффект бомба болады. Бұны ұжы клейларымызды қатып қымаслығы керек, тезірі оламан, ва сұрышы башлайма. Мана әзізлерім, эффект қарайлы қанға. Супер! Бұл көзімізге құдды шұлыстыпты сұрваламыз. Қызылы бұл клейден кен, әбізәдінің шынақа ялтыра болу шартамаз. Дәжі мамынағы детскі ялтыра олы бару, дұмалау, шүлеян болады, шүнеян ұша берады бұл клей. Рангені чырайлы тапселі болды. Мана қызылы жолы қарайлы эффектінің қанақы чырайлылығыны. Набада ялтыра чықып кетсе, айнан мамына қалып тазырлысылы болады. Чүнкі клей темаген жоғы ялтыра бап,
Енді әзізлерім, қозларымызге подводка чизамызға. Кішкенегіне чырайлы подводка. Подводкадан, айнан шу подводкадан ішлетамын. Бұл Өзбекистанды толы, пақат оригиналына алейлі. Оригиналы 26 мейміз шақы тұрады. Әзізлерім, мені чырайлы қылып, кішкенегіне нежный подводка чызып алдым, чтобы мәне бар елігі білінмәсілігі керек еді. Әгер сілі ене ем көзелі явны тұршыны қолесейлі, ене ем көзелі қоттарау көрінішіні қолесейлі, подводканы әзген чықарып, қоттарау сұршыға қарекет қылейлі. Фақат қовалы көзілі болса, қовақлы көзілігі молжаленген подводка сұршыға мәслахат беремен. Туш сұрамызды. Арфлейм фирманыке, именно мәші Wonderlash. Жүтәйім яқшы көріп қалдым, зор екен, шоға абион берәді. Фақат бітті но тарапы қатып қалады, чөнкі суге мол жәләнген, суды ақып кетмейдіген, туш бөген өчі, қатып қалады, ұш әнсі әзгенін ұтты. Атак вәпше зор. Қызы жәлі, холесейлі көзіліні құды шу шәкелді спокойне қылып қалдырсейлі болады. Әгер холесейлі, йо, маны көзім әдзеліне тұрсын, шында қарагені чақырып тұрсын дейдіген бұсейлі, ұқалды ені бітті сыры бар, көрелі әсілігі өргетіме. Оны үшін бізі көзімізден тегі файдаланген тоналиімізі бар көк. Оқ. Оша тоналіда әзгені оламызы, әзгені оламызы, машынақы кист керек болады, кист ярдамыда, шынақы зор нәрсі қыламыз, өз көресілі, фарқыны көресілі. Шынақы япалай кист болсын, вақызы жәлі көзімі именно тен зонасыны бір қыл қылып чызып чықама. Бұ важны, бір қыл қылшелі важны. Бұны башқачы, бұны башқачы қып көйселі, томам, башқатын бөйіншелі тор келеді. Мана қызы жәлі, көрвасыламы, ұжы көзім әдзеліні, мана даже ұзаудан қарайлар, көзім әдзеліні тұрыптым, да қарайында көзілігі бірінші зүгіләді көзге түшеді. А бұ спокойны, кімгедір маңшы спокойны бөп үріш еқады. А кімгедір, шында көзі көрініп тұршын қақылыйды. Оша шарайды шында файдаланасыла, лекен, бұнаға қамейді, бұнаға қалдыр бірмейлі, обязательно растешовка қылыш керек. Йоки ухаческады, йоки бойы ішлеткен спонжымызы ярдамыды. Секен асталик білін, фақат кені мамы зонаны секен яйварамызы. Жүдем, ехтиат болып ішлейміз қыз. Секен яйварамыз. Құрылғатта, штобы үмшара сәл, үмшара болшы үчін. Мұн әзізлерім, қарайлы қанақа эффект болды. Явна әдзеліні тұрыпты көзімді, қарайынды бірінші көзілі де болады, қаман әрсі, көзге түшәді. Қайс бұрын тәрләш, бұл өзіліге қобалы. Вақызлы жөлі айнан шыны бір қыл қылып чізіші өргетемәсілігі. Бір қыл қылып чізіш, яки сіз клиентті ішіліваткен бөсіз, клиентізі көзі, бірінші көзізі сұрваткені көзі қатке қарап тұруды. Торыге әмі, гонге әмі, қанақа тұруды. Әгер торыге қарап тұрген бөсі, торыге ұшы точкеге қараш керек, кейін сұрасты. Чүнкі көзі ямы чықасы қымылдегенде, айнан маңбу шәкілімізі өзгеріп қалады. Ошан үшін бітті жөйге қарап тұрген бөлші шарт, шүнге әхімет берейлі. Енді лавларымызан чырайлы қылып бояп аламыз. Әзізлерім, макияжге баға берейлі, комментарияды күтіп қалымын. Кім қылды, кім қымады? Обязательно әзілі. Сілен яқшы көрімін, сілі білім бірге Юлдыз Раджапова болды. Мұх!